APHLC. Lasi pini nelitum dak Bokajan 17 ST dak LA along pini dak nomination alo nangkejok vanglo. Nelitum a-candidate amen ke Samson Teron. Si aphan si nelitum APHLC hoi pen alangliphan dak Bokajan pen nelitum chetoidunlo. Nelitum APHLC asong a-party, nelitum akemang abang lahelo, arjiding klui pen Karbi Anglong arat akar-i lapen akangchir Hemprek apharman pini ningkan 70 nangchok-et ta Assembly along Hemprek apharman lamthe sita kaningjedun ave. Aphong aphong a-MLA Assembly along chetoidun ta thangta hadak alamthe Hemprek apharman lapen Karbi Anglong arat akesung lapen akar-i apharman hadak lamthe sita ningjedun abang ave. Lasi nelitum non APHLC pen longpli adim ta nelitum MLA nelitum chetoidunlo. Nelitum kachetoidun pen rat atum jongsi nelitum akemang lapen kadokave rat akemang jongsi nangpapleng pidunji pulote non labangso nelitum APHLC pen kachetoidun labangso a-MLA abangke nangpahaipo pusi itum ning thepolo. Longlo je kedamtang Congress atum sita Karbi Anglong arat aphan pamanghupiklo, Hemprek amen pen aphong aphong a-election ahut rat along damsi chechaklo, lapen ke Karbi Anglong atok ano kapachingthurji aphan pura development amen pen chakpiklo, lapen aphong aphong election kachepahaiji aphan Karbi Anglong Autonomous Council along kedotang apoisa lapen rat aphan kipi nangji, development heihui keklem nangji atangka pen election apor ahut Congress atum sitame aphong aphong rat aphan pilo, thak-ok pecholo, tangka pilo, hor pijunlo election apor ahut. Lasi pini nanglitum along kadokave aphan labangso media hoi pen neli nanglitum along pachinidun kangtung, Karbi Anglong arat aphan pachini kangtung alamthe lahelo. Non aphong labangso election ke ilitum Karbi arat lapen inglong aso arat do-an tame lulesi non Karbi Anglong kevir apor ahut, ilitum akhei kevir ahut labangso kachepajokji akaprek a-party aphan itum ning thethedetsi non labangso APHLC a-party laphan itum ning chethesi non labangso a-election non MLA bangphli aphan tame itum kepahaiji aphansi chesik nangpo. Lahelo nelitum alamthe abang.